Dole phai bai de. Phai bai de, phai bai de. Tipra Motha long live. Long live, long live. Khorang Bubagra, Bubagra. Kwthwng losa bai nwng ta paijadi, waksa masa bai nwng ta phaljadi. Patal kokni khwio nwng ta kwlai di jadu, rangno mokol chingdi ta kasle di. Mai dul dulsani bagwi hano ta phal di, dulsarokni thinangno ta phal di. Yaksi yagrani boya ta di, Bubagrano khabai poito khlai di. Jesi phano kasudi, kasudi, kasudi. Jesi phano kebengdi, kebengdi, kebengdi. Bebak kebeng bai Bubagra. Hai manjaknai chini joto warrior rokno, norokno ang Bubagrani wngwi chobani chibai yapharo. Tini o jaga phai manjakjak chini Uma Shankar Debbarma MDC, bono bo ang khabai khukbai hamjakma yapharo. Oro phai manjakjak chini MLA Sir Biswajit Koloi, bono ang dada rwngo, ani dada hai kheno nugo, ani dada ni bumung bo Biswajit, haini bagwi bono sob somoi ang dada rwngo, aboni bagwi bono bo paiplaiya hambai. Ebong phai manjaknai chini TWF president tei joto chini TWF ni bwrwi rok bodol tei chini YTF tei chini Tipra Mothani warrior rokno ang khabai khukbai hamjakma rwgwi chini achukphangni onumoti lagwi ang kisasa kok sanai, karon chini kwbangma program tongo teibo, aboni bagwi besi kolok kok saglak. Norok nukha na, tinio BJP ni mondolni vice president Tipra Motha tangwi join khlaikha. Karon ektai, Tiprasani odhikar ni bagwi ekmatro chini Bubagra simi se tongo ebong bobishoto tongnai. Greater Tipraland maya sak Bubagrani loge chwng choba khlainai, khajang takhuk tei bukhukrok. Tamoni hwnba chwng joto sio, chini tabuk Roman script twiwi sabo kok sa Bubagra. Chini manthai odhikar ni bagwi sabo kok sa chini Bubagra. Chini joto jara tini college o pori tongnai, jara chini bwrwi rok tongnai, kwbangma din dore chwng 25 bosor nukha CPM amolo, tasingo chini borom gwnang chini MDC saka, kwbangma bwrwi rok rape khlaijai buthajago, chini kuno justice maya. Aske chini bwrwi rokni proti jodi kuno kaisa borok jodi yak rwkhla, o yakno chini Bubagrani bisingtwi bono khwnamno chwng jela danani khomota wngkha chini Tipra Motha sorkarni. Aboni bagwi chwng thansa ma tongnai. Kwbangma borok saka, ADC hobe na hini ageo jokhon chini Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia, Dao Kumar Reang jokhon choba khlai phuru, tam saka borok ADC ma rwnai hini saphuru, wansarok tam saka, "Rokto debo, tobu ADC hote debo na," hini sao. Aske largwi maliya, ADC gothon khlaikha. Ang tabuk bo sai tongo, chini Bubagra bo sai tongo, tamo hini thansa tongdi, Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland chwng swnamnai, khajang takhuk tei bukhukrok. Tamni hwnba chwng nukha, kwbangma BJP sorkar jara tongnai, tasingbo saka jumla sorkar hini. Norok nukha na, rega 340 taka khlainai hini saka, rega 340 taka roliya. Har ghor har nal jal hini saka, chini Tiprasa elaka takbo twi maya kho. Aro tamo 85% Tiprasa elaka o naki twi ni bebosta wngjak hini sao. Kwbangma borok phaidi, ang borokno phunugwi rwnai. Chini Tiprasa elaka o takbo twi ni bagwi kwbangma borok maya. Abono chwng sini nangnai. Miss call dile chakri hobe hini sao. Borok tini miss call rwi chakri mankha. Abono chwng ma bujinai. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhukrok, nini ani vote, jotoni vote chini Bubagrani loge ma rwnai ebong thansa ma tongnai. Tabuk kwbangma borok sai tong ble, Greater Tipraland hobe na, rokto debo, ang borokno kaisa kokno sanai, rokto roni nanglak chini Bubagrano 2028 ni bisingo chini Greater Tipraland chwng swnamnai, khajani takhuk tei bukhukrok. Bahai khe swnamnai, chwng sai mano chini Bubagra tini o BJP ni loge tangwi alliance wngkha, joto sara Tripura rajyo ni borok sio. Tamo saka chwngno alliance jodi wngkha wngkla chini Tiprasa accord rwnai. Bwswkni bisingo, 6 mas ni bisingo chwngno Tiprasa accord rwnai hini saka. Chini Bubagra nasingkha, tini o Amit Shah nukhuka, Chini MDC tongo, ang tongo, chwng joto thangwi malaikha. Tamsa Rajaji election choli tongo, koyek din bisi nungnai. Obo hai khe khlaite khlaite 2 bosor laikha. Abono sikha rwnani bagwi chini bubagra ekok babe lorai khlainai ebong sara Tripura rajyo bo chwng thansa khlaiwi 25 theke 26 ta seat chwng Tripura rajyo bo dokhol khlainai khajani takhuk tei bukhukrok. Tinio mukhyamantri tamsa ADC dokhol korte hobe hinwi sago. Chwng ki ADC no dokhol khlai rwnai? Tiprasa thansa wngwi ADC rokha khlainai, ADC rokha korte hobe. Chwng obo khe ma slogan rwnai khajani takhuk tei bukhukrok. Kebo chwngno kasugwi man glak. Chwng tabuk youth generation jara tongnai, chwng thansa khlaiwi bubagrani loge rwnai ebong bubagrani kok bai chwng cholinai ebong kebo chwng khunjur kanyawi chini bubagrano chwng thansani bisingtwi anaros bwthaio chwng vote rwgwi chini i 27 Purbo Muhuripur Bulatolio chwng 17 tarigo chwng joto kwplai wngwi chwng bijai misil khlainai khajani takhuk tei bukhukrok. Abono chini promise, abono chini swmai, abono sanai tinio jara phaimanjaknai, tinio jara joining khlainai, chwng borokno bo lamsogo, jotono abono sawi bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, bubagra ki joy, hambai. Rwngthoma Academy, a residential English medium school ni admission 2026-27 nursery ni simi class 9 jorani bagwi admission doglam phiyogwi rwjakha. Boni nikuma wngkha Khumulwng Wakhala, West Tripura. Kwrwi bigra bwsarokni bagwi bo oro belai kheno sep kaham manthogo Rwngthoma Academy o. Phatitham mai hostel o tongwi chawi school pori mano. Teibo kaham khe sai mana bagwi norok o kokduk number ni bisingtwi kwrwngwi mano 9862524221 eba khe ba 9366107290 o kokduk number o.